សួរបងប្អូនអរគ្នាខ្ញុំបាទវិជ្ជបណ្ឌិតប្រាក់នរមសូមលើកយករោគអង្គការក្បាលដែនរ៉ាស់យកមកបង្ហាញជូនអ្វីទៅជារោគអង្គការក្បាលមានរោគសញ្ញាដូចម្ដេចមូលហេតុអីបានកើតរោគនេះហើយធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យដូចម្ដេចហើយការព្យាបាលដូចម្ដេចនិងវិធីបង្ការហើយរោគនេះវាមានផលវិបាកអ្វីខ្លះ ជំងឺអង្គែគឺនៅពេលដែលយើងឃើញមានកំទេចតូចៗនៃស្បែកដែលស្ងួតរបកចេញពីស្បែកក្បាលហើយជាប់ទៅនឹងសក់ឬក៏ធ្លាក់ទៅលើស្មាជំងឺនេះគឺអាចធ្វើឲ្យស្បែកក្បាលរបស់អ្នករមាស់ផងដែរវាជាជំងឺមួយដែលជួបញឹកញាប់ ប៉ុន្តែវាមិនមែនសាមញ្ញដោយដែលអ្នកធ្លាប់គិតនោះទេជំងឺស្បែកក្បាលគឺតាមពិតទៅវាពិបាកឲ្យនិយមន័យឲ្យបានច្បាស់លាស់បន្តិចពីព្រោះវាអាចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជំងឺសេបូរ៉ូអិចដឺម៉ាតៃទីសដែលជាជំងឺរលាកស្បែករ៉ាំរ៉ៃម្យ៉ាងនិងជំងឺស្បែកផ្សេងៗទៀតដែលនាំទៅដល់ ដែលធ្វើឲ្យស្បែកក្បាលយើងស្ងួតហើយមានក្រមច្រើនរោគសញ្ញានៃជំងឺអង្គែក្បាលគឺមានបន្ទះសតូចៗនៅលើស្បែកក្បាលដែលកើតចេញពីកោសិកាស្បែកដែលងាប់ ហើយវាបានរបកចេញពីផ្ទៃនៃស្បែកក្បាលទៅជាប់នឹងសក់ជួនកាលអាចធ្លាក់មកលើស្មាស្បែកក្បាលអាចរមាស់ជំងឺនេះកើតឡើងចំពោះអ្នកដែលមានស្បែកក្បាលស្ងួតខ្លាំងឬក៏អ្នកដែលមានស្បែកក្បាលដែលមានខ្លាញ់ច្រើនក្នុងករណីធ្ងន់ធ្ងរអាចមានឡើងក្រមក ពណ៌លឿងឬក៏ពណ៌ក្រហមនៅតាមជើងសក់ផងដែរមូលហេតុដែលបណ្ដាលឲ្យមានជំងឺអង្គែក្បាលគឺមានច្រើនទីមួយគឺ អាចបណ្ដាលមកពីជំងឺសេបូរ៉ូអិចដឺម៉ាតៃទីសប្រសិនបើយើងមានជំងឺអង្គែក្បាលធ្ងន់ធ្ងរវាអាចបណ្ដាលមកពីករណីសេបូរ៉ូអិចដឺម៉ាតៃទីសេបូរ៉ូអិចដឺម៉ាតៃទីគឺជាជំងឺរលាកស្បែករ៉ាំរ៉ៃម្យ៉ាងដែលប៉ះពាល់កន្លែងនៃរាងកាយយើង ដែលបញ្ចេញជាតិខ្លាញ់ច្រើនជ្រុលមូលហេតុទី2នៃជំងឺអង្គែក្បាលគឺកើតឡើងចំពោះអ្នកដែលមានស្បែកមានខ្លាញ់ច្រើនខ្លាញ់ច្រើនជាមូលហេតុបណ្ដាលឲ្យមានអង្គែហេតុផលគឺពពួកមេរោគផ្សិតពពួកយីសដែលមានឈ្មោះថា Malassezia globosa រស់នៅនឹង រីកដុះដាលនៅក្នុងខ្លាញ់នៃស្បែកក្បាលសារពាង្គកាយនៃមនុស្សមួយចំនួនមានបញ្ហាជាមួយខ្លាញ់នៅលើស្បែករបស់គាត់ដូចជាស្បែកក្បាលមានប្រតិកម្មដោយបង្កើនល្បឿននៃការកកើតកោសិកាស្បែកថ្មីកោសិកាស្បែកថ្មីកើតលឿនមានកោសិកាដែលងាប់នឹងច្រើនហើយរបកចេញពីស្បែកក្បាលរបស់គាត់ បង្កើតបានទៅជាជំងឺអង្គែក្បាលចំពោះអ្នកដែលមិនមានជំងឺអង្គែគឺត្រូវការពេលមួយខែពេញដើម្បីកកើតស្បែកថ្មីស្បែកនោះពេញវ័យហើយងាប់ហើយនឹងរបកចេញពីស្បែកលលាក្បាលប៉ុន្តែចំពោះអ្នកដែលមានជំងឺអង្គែរយៈពេលនេះគឺនៅត្រឹមតែ ពី 2 ទៅ 7 ថ្ងៃប៉ុណ្ណោះ
Mùa hai tí bay cứ bình đá một phí khẩn tạc đa một tài tí. Cứ chia chùm ngư là liệt số bay. Đại cạc là ảnh đào xa lờ chân rồi có xa lờ thiệt đại cạc. Bình đá lại miên ca rộng mô hay nâng là ảnh cần tùa có rộng hôm chư chạm. Nông cả rộng này chùm ngư ổng kê có ba là Praticam tầng ổn này cứ cắt là ơn là lưu sạch các bạn. Chỉ tu tớ bằng đá là một bì Phật tập hòa thay đa xa sọc rư có thân nằm liếp sọc. Mùa hai tí buôn cứ sạch nguồn khăn. Chỉ bị xe sạch nơi rộn đầu rồi chết khai rộng nghìa. Cách ta chùm rôn ai miên chừng ngữ ổng kê các bà là tìm mùi cư tùm loạp này ca cọc sọ. Chùm bùa nẹ đẹp miên chùm ngữ ổng kê. Ca cọc sọ mình bàn nhật nhọp cư chùa chùm rôn ai chùm ngữ ổng kê nâng canh tại thông ngôn thân ngờ. Dù dù cọc sọ mà đoan cư bình đá là ai miên khăn có con nhờ lửa sạch đưa lìa các bạn. Cảm ơn khăn chẳng cứ bần đá là ai chùm ngư ổng kê nóng căn tại thông ngôn thông ngờ. Vây đã ai cao ít chùm ngư ổng kê. Chỉ tu tớ chùm ngư này cứ chạp bà đá ổng nơi vây chùm tùng. Hồi ạ tra làng cụ bông phót nơi ở dục tùng một hệ năm. Ở dục lơ bì hà sập nằm làng tớ ạ tra này chùm ngư nếp bàn thoi chọc. Cách ta để chui chùm rôn ở miền chùm ngư ổng kê nó cứ bình đà một bì ọc môn phết đôi chìa ọc môn testosterone chui chùm rôn sẽ cam một hiếp cổ bình khăn ai bình lật khăn căn để trả ơn. Cảm ơn khăn căn thể chân cứ bằng cao ơn praticam rồi liễn lửa sạch bày hay nâng chùm ngư ổng kê. Chỉ tu tớ bỏ rõ cao ơn ổng kê chân chiêng sạch trầy. Nè đềm miên bỏ bọn phép xoam chọc xào đôi chì nè xăm sạch riêng nè tục mê rộp ếp nè chùm ngư ếp nè chùm ngư rồi liễn làm rộp hết xe rạm rây. Nè chùm ngư rò liệt lùm bền đầy xa xa. Cứ miên ạ tra cao chùm ngư ổng kê nâng buộc. Nè đài chô chật liệt bình sọc. Có bởi chôm nâng cao chùm ngư ổng kê nâng buộc phòng đài. Cát vơ rô viên chay chùm ngư ổng kê. Chỉ tu tớ gru bệt bình nất đại phụ tòa từ lửa sạp bài khá bà rô bọt nè. Phật sân chia chân ngư ổng kê mình sẽ lại tốt từ nâng cao chìa ba. Cụ bếp ai chấp dọc sạch bạch các bạn bằng tích. Từ vì phía nơi mình tìm vì sao đâm bây rộp mùa hạp xoay tiền. Phật vị bạc này chân ngư ổng kê vừa sạch bạch các bạn nâng sọt miền khăn chán. Miền ca lãng hào mà sạch bạch lìa các bạn. Nâng miền ca chủ sọc. Vì thi bằng ca chùm ngư ổng kê các bà cục cồn chùm ngư stress. Cọ sọc ở bàn trăm trớ. Bò rưu phô bà ha chùm nuôi sọc hợp hiếp. Chia viên ca bánh spray sọc nhật nhuốc. Chia viên blood pol chân này một sọc. Nâng ca liệp thân nằm sọ nhật nhuộp. Ông kê cư chìa chùm ngư xa sạch bạch rạm rạy. Phần tay chùm ngư ní ai chìa bạc bàn.